montage. Bulik eh oh. Mataba. Buhay pa yun, nahinga-hinga pa yun. Yan oh. Grabe oh. Nandiyan yan oh. Huli natin oh. Huli natin. Magalaw-galaw pa eh. Ibit. Lapad no? Hindi naman no? Pa lang oh. Ang hirap tanggalin. Kaya tanggalin ito. Ayun no? Yung isa buhay pa rin eh oh. Lapad ah. Uy! Ito yan. Walang tao-tao eh oh.